Hai bai rok hwnkhe ang tini kisa gurinani okhorjak. Hwnkhe ang biyango guri nongno phunukgano nai tongdi norok ang biyang biyang thang nongno choyasak phunukga. Cycle ni model naidi. Life ni first time bai gari ulta rok ma kau naidi. Kaima tong ang loge tong dara. Yang borok saiman ble. Hai bai rok, tini hinkhe ang kisa gurinani okhorkha, ang biyang biyang thang nongno phunukgano norok nai tongdi. Video no puila simi paithak jora nai tongdi. Ang jeswk mansak nongno phunukgano, hinkhe video no choyasak nai tongdi. Ang tak je thangwi tongmani side hinkhe gari rok aswk choliya, hanjar kisa siring wngwi tongo. Ang side o thangma pore gari rok cholimani nugwi mano norok, hinkhe ang tabuk thangwi tongo. Ang thangma pore nok nugwi manai, hinkhe nai tongdi. Hwnkhe tabuk ordek sok baikha, hinkhe naidi yang ukologo dalan busuk busuk khe nukpaijak. Hwnkhe ang ayango bwskango thangma pore nongno phunuknai, ayang bwskango tei buntwi hai buntwi hai tong nongno phunukgano. Hwnkhe tabuk to ebo hai siko bo to tak tangpaiyakho, tangwi tongo, samung tangnai rok to tangwi tongo, ayango hwnkhe tangpaijak tongo, hwnkhe norok ayango phunuknai. Tak ang thangma pore nai. Tabuk hwnkhe main road o phai sokpaijak naidi, bahai khe tak hwnkhe gari choli tong yango. Yang side o hi choli tongo. Tabuk hwnkhe rasta par wngwi nang gana ayang side o. Yango gari phai tongo he. Ei gari thangma bwsang ayang side o par wngwi nang gari. Ayang main road chwng par wngwi phaijak, obo hwnkhe yang main road ni yang bisingo hapmani ang loge tongo dara naidi bo bwskango. Tak chwng yango thangwi tongo. Entwi khe nai chwng guri na, hai khe guri phai paina hinkhe nai tongo norok. Chini para hwnkhe bahai lama chikon sarok se hinkhe aswk gari choliya. Yango hinkhe bahai lama chikon nwi phano se gari cholimani jai hinkhe nai phano se gari hinkhe choli tong. Yango samung tanglai tongo kese kese. Ta hinkhe naidi, iba nugwi mankha na, i bisingo habwi tongo chwng tabuk. Gari ulta rok swkai ma tongo. Bokhorok kiting ma khai tongo. First time life ni gari ulta ma kau. Hinkhe naidi norok bo. Tabuk gari ulta kaui nai ayang bwskango chagwi tongo hinkhe naidi. Ayango gari jam wngkha. Yang gari jam wngmani bagwi nai choliya. Ar kuno wngya. YouTuber rokno borok kunu khaimaya hinkhe. Chwng kaisa YouTuber no. Gari ulta kaisa ang tabuk chagwi tongo. Gari speed lo. Mobile puita keplai thangkhe naio. Naidi khe yang gari bwswk jam kha. Gari belai kheno speed o khle mobile koborna naio. Wow. Ayango changmaliya tau phaini okhor phaikha hinkhe naidi. Ayango jaga kaham kaham chagwi phunukmaliya, thakpra phunukma kha hinkhe phunuknai. Ayango twmani changmaliya hinkhe gari ungkulok khe kajani bagwi kwlaiyani naimani bagwi changmaliya. Hinkhe thangphuru nongno phunuk sinano. Nai tongdi tabuk yang thang tong. Tabuk khe chwng gari nokhorwi himwi tongo. Hinkhe yang kisa bwskango thanggrana. Ayango chagani hinwi naima se mobile se kwlai thangna nai hinkhe chakliya. Pore thangphuru changma kha hinkhe chaksina hinwi mobile solo naina. Tabuk khe yang bazar bisingo phaijak. Yango chini yang hai tok rok phalo. Sera hai sera. Gari tor langma chini re lok langmani. Torwi tei tu lok kolokma. Cycle ni model naidi. Tabuk hwnkhe chwng pis phirok lai sinai. Nai di hinkhe nokno phaiphuru phunukna hinmani phunugwi maliya. Ang je no phunukna hinmani nokno samani phunuk maliya. Thangphuru bo haino wngkha gari ungkulogo kaima thango. Phaiphuru bo ungkulogo no kaima phaikha haini bagwi phunuk maliya. Video khainani naikha hinkhe mobile si kwlai thangna naio haini bagwi chagwi maliya. Ani bagwi no nokno ang tei waisa ang digi rogo soikha hinkhe nokno ang a jaga no phunukgano bwswk khe naithok ayang ekdom background naithok khe nugwi tongo ta ayang digi naharkha hinkhe. Hajar nokno ang tei waisa digi thangkha hinkhe phunukma kha hinkhe phunukmanano. Tak nokno ang phaiphuru phunukna hinmani phunuk maliya. Thangphuru ni design no wngkha. Hinkhe tini ni bagwi usuk nong sinai nok video no nai chajak tongkha hinkhe share khai rwdi tei subscribe khaiya hinkhe subscribe khaina rw hinkhe tini bagwi usuk no bye.